Tua hi support Kuki manchah ni hot vele hon na. Jing tile bagi lai va diu phat. כן, זכות ללימוד תהיה לעילוי נשמת שלמה לונגdim בן אברהם, חנה טוטם בת אברהם, שרה טוטם בת אברהם, ציון להב בן אברהם, ישי להב בן אברהם, חננאל שרון קיפגן, פנחס אוקיפ. Chule רפואה שלמה, אליעזר חיים בן אברהם, ציון הוקיפ בן אברהם, שמואל קיפגן בן מילכה, אמונה בת שרה. מתושלח בן אברהם, זבולון בן אברהם, זכריה בן אברהם, יעקב בן אברהם. כן. Support Kuki manchah ni hot vele hon na. Jing tile se shiur ragi lai ichal diu ya. כן. Support Kut a ding ni hot kimanchah ni vele hon na. Alang pa ni sa kan so ta ya. Ula ve lai pa tile mipi ho dinga ni hot. Tha sa kit leu hen. Ya, so tukum Shavuot Kut pau hi Friday nikho chu ya hi na. Neokhat khana Shavuot Kut a kiginna ding, Sabbath a kiginna ding, neokhat preparation a khana neokhat phat dang toh kibang lou ding ya chu na, neokhat shiur pa chu madiu a ibol bol u ya na. Miho in phe kiginna ding phat na nei thei ni diu va. Ya chu tuna shiur ibol u ya. Ya, sa masapen a i Seder banai chai pham te, banai chai sei diu ya na. Shavuot Kut ipi ham, Shavuot Kut. Ipi a Shavuot Kut kimang ham na. Abanai le tukum Eruv Tavshilin kibol da, Eruv Tavshilin iti bol da ham, ipi ham Eruv Tavshilin ti ho. Sabbath thangmai ho iti dat ding ham na, iti khosa ham ti deu khat. A kut dungjui ipi ham ti halakha na, deu khat ve leu hen. Ya chu, ahung lhung ding, tu ahung lhung ding, Wednesday ni lhah tau te na, eiho het thei ding ana, Thursday ni, a kut Thursday ni ya, eiho het thei ding a chu Wednesday ni lhah le kipan ding ya na a kut. Ha? Mechila, mechila. A kut pa Friday ya, ya chu, ipi, Thursday ni lhah le a kut kipan ding ya na. Ya chu, Friday to Sabbath hi ipi ham tile, kut to Sabbath kijom ding ya. Thursday ni lhah le a kut kipan ding ya. Ya chu, a kut na ding a kimanchah neokhat ga ve leu hen. Ya sa masapen a, i a kut na halakha i ve masa, Shavuot Kut hi ve masa leu hen na, ipi ham Shavuot Kut kiti. Ya sa Shavuot Kut kiti teng le, Ivrit pao a Shavua kiti a kona na. Tua Shavua Tov na hapta pha itiu. Shavua kona kiladoh hi a. Ya sa kut jouse, kutpi thum inei u chu, Pesach to Sukkot to Shavuot hi na. Ya sa Pesach le Sukkot ahi le a tarik hon kibang chu. Pesach kut ahi le Nisan tarik 15 hi. Sukkot kut ahi le Tishrei tarik 15 hi. Kibang cheh cheh hi. Kutpi thum lah a ni teni na, a tarik hon kibang. Khat chu Tishrei lha, khat chu Nisan lha hi. Shavuot kut ahi le tarik anei lou hi. Ya chu Torah ipi kijih ham iti le, Noah hapta sagi ni sim diu na. Pesach kut akichai ni, ajing a kon hapta sagi ni sim diu. Hapta sagi ni sim jou tin ajing nikho chu Shavuot kut ahi, hita chu Torah in asei hi. Ipi jeh a, a tarik kipe lou ham ti neokhat drasha neokhat achai ding na ve leu hen. Ipi pi le, hiche Shavuot kut pa hi hapta isim uva pat ahung potdoh hi na, hita chu hapta khat, hapta ni, hapta thum, tua ipi ham tia Omer isim u chu na, tuni Omer, so Omer 44 ahitai ti na, Omer le hayom, arba ve arbaim yom lo Omer na, ya chu ipi ham. Omer nikho isim u, aban kit ahile, hiche Omer pa chu hapta ijat le tam isim kit u chu. Ipi jeh a chu kisim ham iti le, Shavuot kut na dinga preparation a ding kisim ahi a chu na. Ya chu hapta kiminpha kit hi. Hiche hapta sagi sim a kon a kut hung potdoh ahi a chu. Na, ya chu iga sei leu hen ipi ham tile, a tarik anei lou chu. Tulai a chu ipi ham tia, a kona calendar le nei ti, inei ta uva chu, a tarik thu hi a na. Ya chu calendar umlou khang hitale chun, ipi ham tile, tarik helou ding chu. Sivan tarik 5 hi maithei, Sivan tarik 6 maithei na. Ya chu, a calendar dungjui ipi ham tile, a tarik ni 10, Sivan lha chu, tua hi Iyar lha hi a na. Iyar ta, ni 30 um ham, ni 29 um ham na. Chidung e sa na chu ipi ham tile, Vav Sivan, Zayin Sivan, ne thei ve. Ipi pi le, a kut pa hi hapta isim uva kon a kut hung potdoh ahi a chu, Shavuot kut kiti na. Hapta kut kiti. I pao a sei dan chu Shavuot kut hi. Hichu ipi ham tile, a kut chunga neokhat, ipi ham tile hilchen neokhat hi a. Ahile, tua hi a kut a kimanchah neokhat ve leu hen. Banai cha hung chal leu hen. Tua hi Friday ni to Sabbath ni hung hi ding ahi na. Acha Friday nikho teng le, amasapen a minu te hon, kut na te kigin dinga, thaomei chungchang hung lut pan leu hen. Achu, insunga minu te hon, tu ahung lhung ding Thursday nikho teng le, achu, Thursday nilhah lang le na, kut thaomei vahna anei diu ahi a. Hiche kut thaomei vahna anei na diu a, amasapen a thaomei chungchang a, minu te hon, Sabbath a ding toh koma kiginsa akoi diu na. Achu, ipi ti kiginsa koi diu ham iti ahile, tua hi thaomei vahna ding mun na. Tua chu, kut a ding a chu, tekhat a minu khat, minu in thaomei ni adet ahile chun. Kut a thaomei ni adet ding, Sabbath a thaomei ni adet ding ahile chun, thaomei li adet ding jouse chu abon a gontuh sa a, akut masa koi tup ding. Na. Hethei ve. Ahi chu, itiham khat a mi khat in, Sabbath a thaomei det ding pa kigontuh da, ana kigon da ta le na. Achu, Sabbath a ipi ham tile thaomei gon pau asin umlou chu. Abuina pa ipi ham iti ahile, tua Israel gam a iman pa Pitila pa na, Pitila Tzav kitin tin, alu um a na. Hiche alu um a hom sunga ho ipi ham tile amol kang thil lut pa hu, chu mi taken a che thei chu thilsem a che thei hi. Hiche a chu ipi ham, minu khat in ipi ham tile, tekhat a minu in, thaomei det in ni bou nei ti tau te na, ni bou nei. Anei ahile chun, hichu kut a det ta chu. Achu Friday nikho teng le Sabbath a det na ding a chu thaotui asun bia na. Hiche Pitila pa, a Tzav pa, akilet pa hu. Friday, akut masanga ana koidoh sa, ana kithilsa ahi ahile chun, hiche koi meimei pa bui lou pi chu. Alangpi a Pitila abui pa hu. Ha? Hiche mukhan sa um a, mukhan sa lou um hi ana. Achu mukhan sa lou khat mi khat in ipi ham tile, akithilsa lou, anei kha ahile chun, akut masanga thildoh sa koi ding hi na. Achu apai, amasapen a hoipen a chu, minu te hon, Sabbath a thaomei ding adet diu toh, kut a thaomei det diu se, abon chang kei a kut masanga ready a koi diu na, akoi diu. Hiche pa chu amasapen a, minu te kin. Anina a, kut nikho teng le in hung kihon thei ding ahi chu. Na, Ochel Nefesh kut nikho teng le Sabbath toh kut kikhehna chu ipi ham itile Sabbath ni le in hon phal lou, kut nikho teng le in hon phal hi. Achu kut nikho teng le in hon phal jongle, hiche in hon na ding a chu, Ner Neshama a kona kihon ding ahi chu na. Achu amasapen a, anina a, minu te hon, Ner Neshama, ipi ham tile akut sunga vah jou ding na. Sabbath na vah khal khal ngai lou hi, akut sunga ding bou hi a, akut sunga vah jou ding ipi ham, thaomei na. Achu 24 hours ti da na. Vah jou thaomei pa, akichoh uva le chi, Ner Neshama pa chu, akut thaomei avah masang u le, avah doh diu. Na. Hiche thaomei vah a kona chu, kut nikho teng le, hiche a kona chu mei alah uva le na, in honna aman diu hiu. Hiche pa chu Ner Neshama kiti, chu achom a koidoh diu hiu. Hiche pa chu kut thaomei vah masang u le vah doh diu, aban kut thaomei vah diu hiu. Hichu anina hi, athumna hi ahile, tua hi kut toh Sabbath hung kijom ahi ahi na. Kut nikho teng le Seudah vei ni hung kine ding hi. Jan Seudah khat vei, jingkah Seudah khat vei na. Bana, ajing Sabbath hung hi le ta chu. Sabbath ahi teng le Seudah thum hung um ding ahi na. Jan a khat vei, jingkah khat vei, Seudah Shlishi. Khuti le, Seudah nga vei um ding chu. Alangpi hoilai le Seudah kiti teng le, lechem ni ni kimang chu ana. Achu mi khat ipi ham tile family a dinga lechem ijat nane diu ham ti, ama le kihisap ding ta hi. Achu kut alut masanga lechem cho dinga che teng le chun, ni ni a dinga kichoh ngai hi. Sabbath a dinga Seudah thum a ding toh, kut a Seudah ni a dinga na. Abon a ready a kichoh ding tina ta hi. Hichu ipi ham tile chu, ipi ham tile remind na khet na tua chu avel a hettohsahna na, itha sei kit u ahi. Hichu kut masang le ipi ham tile pa mipa te hon na chu pa chu insunga Seudah nga dinga chu mi ka insung mite ijat neh dem ti pa chu abon a, akihisap tohsahna le abon a na. Sia lechem chu chohdoh sa abon a koi ding hi. Ahile chu chu lechem chungchang hi a tua hi akut na hung lut leu hen. Akut na hung lut leu hen tua hi. Gemara Masechet Beitza in ipi asei em iti ahile, a Gemara seina a chu, i mana a kona, i pu pa te Am Israel te hon mana na, Friday nia mana na ana mu chu. Vana kona mana na khi hi. Torah in aseina a chu, nidang teng le mana la teng u le, anikho a neh khang khang bou la phal lou, nidang a da la phal lou chu na. Achu Friday nia mana khi ding kona chu Torah in ipi asei em iti ahile, hiche Friday nikho a chu Pathen in Moshe Rabbeinu thupeh apeh a, mana pa chu double a kilah diu ahi ti. Achu Friday nia mana ala pau chu, Friday nikho mana ala pau chu na. Achu Friday nia aneh ding toh kop, Friday nikho aneh kiu kiu lou, aneh diu kiu kiu lou, Sabbath a dinga aneh diu toh. Na, double a la diu, ne thei ve. Hiche Friday nikho ipi ham itile, Sabbath a dinga mana aneh diu pau chu na. Friday nia alo pau chu, Friday nia achom ngai u. Achu chu amana pa chu mun lou hi na. Ipi ham tile chu, ipi ham tile Torah a kimu a. Cha kona chu ipi kimu ham tile, Gemara Masechet Beitza cha kona chu thil ajildoh in tin le, Friday nikho a, Sabbath a dinga an aneh diu pau, mana aneh diu pau chu Friday nia alo ta chu. Khuti ahile chun, acha pasuk a kiseina chu, Vehachinu asher heviu, ipi ham tile hiche Friday nia alah pau chu, Sabbath a dinga hachana a ding ahi ti. Na, tia chu Sabbath a dinga thil pa chu ipi, Friday nia akilo. Cha kona chu Gemara in ipi asei em tile, cha kona chu Gemara in ipi ajildoh em tile, hiche pasuk a kona chu, mana a kona chu ipi ajildoh e. Friday ni chu Yom Chol chu, Sabbath chu ipi ham tile Kodesh nikho theng chu. Cha kona chu Gemara in ipi ajildoh em tile, Yom Chol a pat a na, nikho theng, Friday ni a, Friday ni le, Sabbath a dinga thil ho chu Friday ni le, gon thei. Friday ni Yom Chol hi. Che banga chu ipi ham tile, Friday ni, Sabbath a dinga thil ho Friday ni a gon thei banga chu, kut nikho a thil ding ho chu ipi ham, Erev Kut ding le na, gon phal ati. Hita chu phal anpi. Cha kona chu ipi asei em tile Gemara in, Chol a kona, Yom Chol a pat a, Kodesh a dinga thil, na, Yom Kodesh a dinga, nikho theng a dinga thil ho chu, Yom Chol a hachana kigin phal chu. Cha kona chu ipi ajildoh em tile, Kodesh a kona Kodesh ipi ham, hachana bol phal lou hi. Cha kona chu Gemara in ipi asei e. Hia chu Sabbath nikho teng le, kut a dinga thil ho kigon phal lou. Kut nikho teng le, Sabbath a dinga kigon phal lou. Na, tekah na, kut ho Rosh Hashanah ni ni hung te ve to. Hia chu ipi ham tile, Tishrei tarik 1 le tarik 2 na. Hia chu ni ni kut hung hi ahile, akut ni masa nikho teng le chun, akut ani ni ni a dinga thil ho chu gon phal lou. Ne thei ve? Hia chu Kodesh le Kodesh pa kigon ding hachana asur ngon ti. Cha kona chu ipi potdoh em tile, tukum tobang, hiche Gemara kona chu ipi kimu em tile, tukum tobang. Friday ni chu ipi ham, kut hung hi ta chu. Sabbath toh hung kijom hi ta chu, ana. Ahile, Sabbath a dinga an ho chu Friday ni a kihon ji a na. Hachana kibol ji a, kiging ji a. Hia chu, a Friday chu kut hung hi ta chu, Yom Chol hi talou chu, kut ahi ta hia chu, kut nikho teng le, Sabbath a dinga thil ho kigon ding asur hi. Ne thei ve? Ahile, hung te ahile, chu, cha ta chung potdoh hi. Ahile, Gemara khuti ahile chun, ipi bol diu ta na. Sabbath a dinga neh le chah chu, tukum tobang Friday kut ahi ta hia chu. Akut nikho a kigon lou ahile chun, Sabbath a ipi neh diu ta na. Na, hita chu problem hung um ta. Khatcha chu Chachamim hon ipi abol uva em tile, hiche Sabbath a dinga ipi ham tile neh le chah chu Friday ni a kigon ji a, a Friday ni pa chu kut ahi ta hia chu gon phal lou ahi ta hia chu Chachamim te hon gon phalna dinga dan khat ana sepdoh. Hiche dan chu ipi ham tile Eruv Tavshilin kiti na. Hiche pa chu ana sepdoh. Ta chu Eruv Tavshilin ni khat chungchang isei diu hi. Hia chu Chachamim te hon hiche Eruv Tavshilin pa chu na takana dan sep uva. Hia chu Sabbath a dinga neh le chah chu kut nikho teng le nakigin phal dinga na. Hia chu akut toh Sabbath kijom ahi ta hia chu nakigin lou ahile chun Sabbath a dinga ipi naneh ding na. Hiche kigin theina dinga chu dan pa Eruv Tavshilin ana sem u. Hiche Eruv Tavshilin chu ipi ham tile, a rayon pa chu ipi ham tile, hiche Eruv Tavshilin naneh a kona chu Sabbath a neh le chah chu kut nikho le nakigon thei ahi tina hi na. Hia chu halakha hunga ipi asei uve. Hiche Eruv Tavshilin pa chu iti tina bol ham tile, hiche hachana pa na, Sabbath a neh le chah pa kut nikho a kigon theina dinga hachana pa chu akut masanga Eruv Tavshilin abol ngai. Hia chu, tua hung lhung ding ipi ham, Thursday nilhah lang teng le minu te hon, ahilou le mi insunga mipa in na, halakha he diu khat ipi ham tile, alangpi a he diu khat abol a pha hi. Hia chu, Eruv Tavshilin abol ngai hi. Ahile chu Eruv Tavshilin chu iti kibol ham ti pa chu neokhat sei leu hen. Hia chu, amasapen a Eruv Tavshilin a ipi bol ngai ham tile, alangpi a tua i matara pa Eruv Tavshilin atup pa chu ipi ham tile, tua Eruv Tavshilin kabolna a kona hi, Sabbath a neh le chah ho, kut ni le kabol, kakihon thei le tina chu na. Khuti le chun, neh le chah ahi teng teng le, an hon ding um intin na, akikeng go um intin, ataoba na, hia chu fry na, bishul um, ne thei ve. Hia chu neh le chah jat um chu, afia, tulai khang chu ipi ham tile, lechem ho koima sa kut nikho asep talou hia na. Hia chu mikal a din a chu halakha ipi ham tile, asep ding dan um chu. Achu ba chu ipi ham tile halakha thil bui ta, ile ta chom koi doh leu hen. Ipi ipi le chun, hiche Eruv Tavshilin pa a kona chu ipi ham tile, a rayon pa chu, atup chun ipi ham tile, hiche Eruv Tavshilin nabol a kona hi. Hiche pa nabol pa hin, kut a, Sabbath a neh le chah u se, akihon hen lang na, akihul hen lang, ipi thil le abon chang kei a, phalna nanpe ding ta chu. Chea chu phalna nanpe na dinga chu Eruv Tavshilin a dinga ipi ham, thil chi ni kimang hi, khat chu akihul min thil khat toh, khat chu akihul min thil khat na. Hia chu tulai chondan a ipi ham tile minhag a, lechem toh atui kimang. Ipi a lechem toh atui kimang na. Atui ahi teng le, atui sil lou, pisa toh isei pa atui min tin e ba soi kha le, atui sil lou mang kha ve ta. Atui sil le la pan na bai hi. Ta chu atui sil, atui sil kate, atui chu kila a kihun min chu ana. Achu atui nalah a le nahon min pa sana. Lechem nalah a le, lechem chu akihon min chu. Atui ahi le, akihon min chu atui jao na. Chite chu nalah teng le chun, atui pa chun, hon ding jouse phalna nanpe. Na, lechem pa chun, hol ding akihol, tui jao le akihol ho na, phalna nanpe hi. Dei thei ve. Hiche hetalna ding a chu, halakha a chu, itep khat mi khat in, example khat na tao u na na. Ka chu, halakha ban hiche sei diu a. Lechem bou nabol a le chun, a lechem chun ipi hi, akihol bou phalna pe chu, akihon ho phalna pe lou chu. Example khat na pep te mi khat chu, hoilai khat um ti tau te na, umna mun a chu, tua isei pau hi, Raphael umlouna mun isei nau na. Ta chu Raphael a phat le chu, ne kho isei, ilchin ipi diu a. Example khat mi khat chu stam halakha chu phem te le, lechem bou bol ti tau te na, Eruv Tavshilin abol a le chun, a lechem bou si chun, ipi phalna pe e, kihol ho bou phalna pe chu. Hute le, lechem bou Eruv Tavshilin a kibol a le, hiche lechem a kona chu. Sabbath a neh le chah ho, akihol ho bou si chu phalna pe chu. Akihon ho phalna pe lou chu. Dei thei ve, hiche phalna ni apehna dinga chu, chondan a, atui akihon min toh, lechem kilan tin le na. Hiche teni chu, Erev Kut, tua hung lhung ding, Thursday ni lhah lang teng le, mipa, insunga mipa bol thei khat in, hiche chang lhah toh chun, lechem toh chun, atui hung khat la le na, achoi ding, tua Eruv abol ding ta. Iti Eruv abol ding na. Hia chu, akhut te, akhut na choi a le, na, bracha sei ding hi, a bracha um hi. A bracha sei pem te news a chu kijih tai a. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, na, על מצוות עירוב. Na. Hia chu bracha sei ding. A bracha sei u teng le chun, akhut a choi hi a, bracha sei u teng le, condition asei ding ta tua hi na. Ipi asei nam tile ei pau a, ama pau het a sei ngai chu hiche pa hi. Hiche chang lhah toh na, hiche Eruv kabolna a kona hi. Pe hiche Eruv Tavshilin bol chu. Hiche Eruv Tavshilin a kona kabolna a kona hi. Sabbath nikho a danga kingaicha thil jouse. Akihon min hen lang, akihol min hen lang. Sabbath a da thao mei det ding hen lang. Ipi thil hile abon a na, Sabbath a kangaichat jouse, abonchan kei a ipi, kangaichat thil jouse chu abonchan kei a, kut nikho le kabol theina ding hi nu. Kei le ka insung mite a dinga na, ta chu ipi ham tile nangma na, napao a nasei thei chu ipi ham tile hoidoh le phare. Hiche Eruv kabolna a kona hi, Sabbath ni a dinga neh le chah ho, akihon min hen lang, akihol min hen lang, Sabbath thao mei detna ding hile. Abonchan kei a Sabbath a kiginna chah, kiginna ding jouse, abonchan kei a, kei le ka insung mite na phalna hi ding hi neo no. Na, phalna, amaho ka insung mite a phalna hi ding hihen, ati ding, hiche Eruv pa chu mun khat a nakoi tup ding. Chua kona chu ipi, hiche Eruv a kona chu na insung mite jousen ipi, Sabbath a naneh le chah jouse chu, kut nikho teng le, akhana kigin theina pa chu abon a na, phalna nape u. Nethei ve, hiche nabolna a kona chu, minu te hon ipi, Friday nikho chu sakut hi chu. Akut nikho teng le chun, Sabbath thao mei pa na, adat thei diu ta. Hiche ko ipi ham tile kut nikho teng le chun Friday nikho teng le Sabbath a en hon thei tau. Kut nikho teng le chun Sabbath a dinga ipi ham tile lechem ho na asip thei tau na. Sa rayon koima lechem asip lou jeng u la rayon pa halakha pa chun phalna nape hi. Hethei ve. Hia chu itiham khat a mi khat in kut nikho a chu sa kitha nom ahi le na. Sabbath a neh le chah atha nom ahi le chun. Chu sa sei kit ngai le phare abol ngai na. Hiche a Eruv a kona ipi ham tile. Ta na. Ha? Ipi alu ang. Akihon min, akihon min hi. Dan sa khat in ipi ham tile, tua isei pau chu min hak chondan a beipi na sei u a khat in ipi abol uva mi tai le, akihon min a dinga chu na, atui toh ipi hi. Thil ho, atui tui abol u chu. Tua isei pau chu pasut na na, ta be min, ipi ta bol, abeilam dia isei thu a. Khat in ipi abol tile, lechem chu, lechem ta na, akihon min a dinga chu, satum ham, sa ham na, hoi dua, nethei ve. Hiche pa chu akoi. Special tah a nabol thei. Bangma thu tah a akihon phet, akihon thil phat ahi le chun, asin umlou hi na. Asa, atui kha kha gabol ti neo lou. Mi abeipen a atui tiu tiu a. Asa, ahoipen a dei ahi le chun, nga na, nahon min nakoi doh ding ham na. Asa, nangma thu hita hi. Ahi ma ka le fakhon, hiche a thil pa chu ni hon a le fakhon a na. Kazai be alhin ngai. Neh le chah hina dinga chu. Neh ahi ti le chun kazai be na. A size pa chu kazai be alhin ngai. Hichu Eruv Tavshilin hi, tua Eruv Tavshilin hung lut ve diu ta. Achu hiche Eruv Tavshilin pa hi, tua bol ding dan pa isei u ta a, hiche pa hi, kut thao mei det masang na, teng le bol u ding hi. Ahile, itiham khat a mi khat in ana bol hei kha ta. Ana bol hei kha ahile, halakha dungjuia chan a chu, ahoipen hita lou, chet kha chu hoilai le, ana hei kha kiti teng le chun, ahoipen hita lou na. Itiham khat a mi khat in ana hei kha ahile chun, kut thao mei ana det jong, ana det teng u le, ana det te jong le, asi thum asom masang sia ana, abol thei nalai. Example khat mi khat in ipi ham tile, Eruv Tavshilin ana bol hei ta. Ei ha, thao mei det ta, kut thao mei det chai ta, kut akila lut ta. Eruv Tavshilin kibol nailou pi a, wa, ichet ko kha vim asi thum soh nailou chana. Asa halakha dungjuia chan a ipi, bracha puma bol thei nalai. Na. Hichan chu hi. Itiham khat na, hichan a chu ana hei, ana geldoh talou. Eruv Tavshilin abol hei ta. Ana bol hei ahile, chua hi Israel a cheng ho dinga chu ipi ham itile, advantage na khat um hi. Halakha dungjuiya chu Eruv Tavshilin nabol ngai a, nana bol hei kha ahitah le chun, hia chu khosunga Rav Ha'ir pa in ipi hei, ahei ho dinga abolpeh uve toh amai. Hia chu aman ipi bol ham itile, Rav Ha'ir chu ama samkhut na nei a, ana mi jouse kingapna nei a, aman ipi bol e, hia chu matcha ham khat, tuphem khat lan ten, tua a tuphem khat lan ten na, Eruv, khosunga mi ho ipi ham itile, Eruv bol hei um a, ilam ho da kabol hei ta na, asei chu. Hia chu itiham khat na ipi ham itile, ama pa chu mipi a dinga abol ta hia chu, itiham khat na nahei kha ahile chun, ama na kingap ma le, ama Eruv pa na kingap ma le, ajing kho teng le chun na, Shabbat a ding neh le chah chu nagon thei hi. Ahivang tua isei pau chu, bediavad tabang chu, nahei kha ahile tina hi, lekhatkhila a chu mi jouse, mitzvah ahi chu, mitzvah hi, Eruv Tavshilin chu ipi ham itile phatseh a kibol thei lou, kut pa Friday ni a chu ahile bou na, Eruv Tavshilin mitzvah pa kisubulut thei chu, mitzvah ahi, asher kidishanu bemitzvah vetsivanu, tefillin na vei teng le, asher kidishanu nati na, khut sil, asher kidishanu, mitzvah ahi, vetsivanu na, hia chu mitzvah ahi, hia chu iti chana, lefasfes ipi ham itile na, chan got lou ding ahi. Rav Ha'ir umna a kakingapna le ti got ding hilou na. Rav Ha'ir pa chu ahile, itiham khat na mi khat taona na, ana hei khel a, ana hei, ana bol hei kha ahile, kingapna ding bou hi. Hichan chu halakha aban, tua Eruv Tavshilin halakha aban hung lut diu ta. Hichan chu ipi ham itile stam yavesh halakha hi na. Tua hi aban halakha pa chu ipi ham itile, itiham khat na mi khat in, Shabbat a da neh le chah jouse apon a, kut masanga kihon doh ding ta. Ahin chu ipi ham itile, ahinai kut ni le en hon thei nai, ken ahetna, kut nikho le en hon thei, kahet nai. Aban ahile, kut nikho teng le chu Shabbat a neh le chah apon a hon doh, hon thei, kahet nai. Ahivang, why, ko Ephros na, kei vang ipi ham itile, kakisabui nei pon a, hia chu kut masang le abon a neh le chah hon doh ta, na. Kut a ding hen lang, Shabbat a ding le abon a kihon doh ta. Ahon doh le fridge a ban a abon koi ding. Asa mipa minu chun, Shabbat a ding ipi ham itile, neh le chah jouse abon a hon doh ta chu. Ahivang kut a ding abon a hon doh ta chu na. Asa khuti ahile chun, ama dinmun chu ipi ti le tam ti. Tua isei jouse chu ipi ham itile, Eruv Tavshilin pa na, Eruv Tavshilin pa. Kibol pa chu ipi ham itile, bracha isei ibol pau chun. Shabbat a neh le chah ho kut nikho le hon theina dia ibol u ahi na. Ahivang ama na kihon doh ta chu la bon chan kei a. Hia chu veleu hen. Hia chu. Ama chun, hitabang dinmun, hiche tabang a kigon na nei gu ho chun na. Iti Eruv abol diu ham. Abol ngai ham, bol ngai lou ham ti. Langkhat a chu stam a doh ding a chu abol ngai lou chu. Ahinla, aboina kit chu ipi ham itile, Shabbat a ding a ipi ham itile, thaomei pa chu kut nikho le adet ngai chu. Khuti le, kiginna nei thotho nalai chu, ana khat na pa na. Aban ahile, lefachot na ipi ham itile, plata ho chu, en ho tun kit ngai chu. Nethei ve. Achu, en ho ahon lou vang a chu ipi hei. Toldoh dih lou chu ipi ham itile. Shabbat a neh le chah pa plata ipi ham itile, Shabbat masa plata atun doh ngai na. Asuhlum ngai chu. Shabbat nikho le plata kisulum lou a. Shabbat masa na kut nikho le akoi doh ding a. Achu, hakhat na pa kiginna pa nei thotho ngai hi. Hia chu itiham khat na mi khat en hon lou ding um, itiham khat na mi khat en ahon lou ding ahi a jongle, halakha kiseina chu, Eruv bol hen lang na. Achu, bracha sei hen lang, bracha pa bol hen lang. Aban ahile, akut nikho teng le chun, Shabbat a ding a ipi ham itile, atui ham khat ga hon hen lang. Ham khat na thil neo khat. Hia chu khuti le chun, ipi ham itile mitzvah pa bracha puma suhbulhit theina ding a chu na. Hia chu ipi hei, en ho se hon chai teng le, Shabbat a ding a ipi ham itile thil ho neo khat na, atui ham khat poi poi, malseren ta chu na, atao ba ham khe poi na. Hia chu atui ham khat chu ipi ham itile, asil ham khat thil, asil ham khat chu, kut nikho le chu Shabbat a ding a ga hon le, hiche chu imacha boina umlou hi, nethei ve. Hiche chu itiham khat na ipi ham khat neh le chah kihon chai ho jong chun, Eruv pa bracha puma bol diu, aban ahile, abol diu teng le, kut nikho teng le chun, Shabbat a ding a neh le chah ham khat chu, atui ham khat chu hon hen lang na, hiche chu bol u le, ahoi pen hi ding. Ahile, tua isei pau Eruv pa, iman, Eruv pa tua kimangcha changlhah toh neh, tua neh le chah pa na, akihon pa toh changlhah pa isei pau chu, kut nikho sunga chu neh ding asur hi, neh phal lou hi. Ahi chu, arayon pa chu ipi ham itile hiche Eruv a kona chu phalna nanei chu ana. Ahile naneh doh ahile chu phalna pa nakineh doh ding hi. Hia chu ipi hei, Shabbat, ipi ham itile kut, Shabbat ahung lut teng le chun na, neh pan ding hi. Ahi chu, ahoi pen a ipi ham itile, halakha ipi ham itile, Michael Chai kiti khat um e toh, mitzvah a kona mitzvah khat kaltou kiti. Ahi chu changlhah ipi ham itile, halakha hilou pi chu tua isei pau thil hoi tabou chu, itiham khat na mi khat abol lou ahile, ei ha, halakha kapal khe tina hilou hi. Ahoi isei u na. Yes, itiham khat na mi khat halakha pa, halakha dungjuiya na chu, Eruv a koi pa chu, ana neh talou dau te na. Aron a koi doh, fridge a koi ham khen. Ahai mil doh ta hi, jeu. Asul apal keh lou, neh thei ve. Kut, Shabbat kichai ta, kut kichai ta chu. Wa, Eruv kana neh lou pi uva, Balagan, no, aboina umlou hi. Ahivang chu ahoi a, ahoi pen a dinga chu ipi ham tile, mitzvah khat ana kimang jeh a chu, halakha kiseina chu ipi ham, mitzvah dang khat aman ana phai tia na. Hiche lechem pa changlhah pa chu ipi ham, Sabbath ni seudah jan teng le na, naman ana phai tiu, nethei ve. Lechem Mishneh ana, lechem nina chu, ipi ham tile lechem. Lo Mishneh, ipi ham, seudah naman pol pa le le. Seudah, ken, akhoi ta chu nasei dia le chun. A mitzvah chu koi masa jo, seudah shlishi, na masa seudah masa pen chu la, seudah rishona. Ken, ya sa khan ipi ham tile seudah shlishi ani loi um hi na, e ole, a rayon pa chu ipi ham tile mitzvah naman di hi na. Hiche pa chu naman di hi. Naman a ikha tai ula sul napal kei lou, ahivang chu man di aphai thil hoi ahi ti. Ya chu mitzvah kimang khat chu, mitzvah naman be kit na. Ya chu level sa hi. Chuchu Eruv Tavshilin lung chungchang a kigin ding chu halakha hi ana. Ya chu i ken, hichan chu Eruv Tavshilin hi a. Tua hi, tua halakha pa chu ipi asei ham iti ahile. Hetu khat chu ipi ham tile. Halakha stam a yavesh a isei teng le. Sabbath kut nikho teng le an hun phal itiu chu. Na. Ase khe chu. Ochel nefesh kut nikho teng le, ochel nefesh pal an hun phal itiu chu. Ne neshama kon mei la ding an hun phal. Halakha chu phal tahbeh e chu. Ahivang a ipi ham tile hetu khat chu. Thil khat chu phal ahi teng le chun, hiche phal pa chu abol ding halakha jil kit ngai chu. Na so, thingthing a sei dinga chu ipi ham itile, mi tamtah in, kut nikho le an ihun diu, koima khe talou na, iti ihun u ham, iti an ibol u ham, iti preparation ibol u ham, khe talou hi. Hiche halakha pa chu Shulchan Aruch halakha, simanim atam atam chu. Asa in ipi ham tile, phal ahi nai ta chu phal ibol ahile chun, asul tamtah ana kipal kei kha thei, nethei ve. Asa khan ipi ham itile, ko'ev rosh ati u atahbeh na. Ipi ham chu, hiche an hun diu pa kisa abui kiu kiu hilou na. Hala, hiche bol ding dan, phal ding dan, ipi ham tile, adu da, halakha khet kit ngai hi. Asa yo khala halakha sul kipal kei kei sa ngai ipi ham tile ya. Kut masang le ipi ham tile bon eno se hun doh sa koi hi. Nethei ve. Ahoina um hi chu tua isei pau hi. Ithem khat na, ai thei lou ahile chu asul hilou na, ta chu halakha i bo. Tua chu thil ho, neh le chah hun ahi teng le chun, halakha het ngai hi. Itabang na, borel, ta chu Sabbath kut nikho teng le, Sabbath ni borel asul uva kut nikho toh borel um chu. Itabang borel ho phal ham, itabang borel phal lou ham ti. Halakha atam atam chu. Ya chu an hun phal, ya chu bona khopsi khopsi hilou, pi chu bona phal ti neilou chu. Halakha um kit hi. Ya chu ipi ham tile mi khat in ipi, achi thei nom ahile chun na. Kut masanga bona hun doh ahile chun, thil pha ahi thou hi na. So, ipi ham tile, kut nikho an hun thei ding iti pau, ti kana, kut nikho teng le mi khat example khat kasei dinga chu, asa tha phal na, sokhet asa tha phal. Ahivang chu, asa tha phal ina chu, alol kamo tan thei lou pia, a sokhet halakha khet ngai chu la, nethei ve, a rayon pa chu. Chutobang chu, athil pa chu bol phal lou le, abolna na halakha het ngai hi. Chutobang chu, an hun phal lou le, ahun na dinga phal, aphal na ding pa na, ahun na ding dan pa het kit ngai. Chea chu, mi khat itiham khat na, kut masanga bona kihon doh ahile, na, ipi ham tile thil pha ahi thou hi na. Chea chu, langkhat na ipi ham tile, na va um jom mai thei hi. Chea chu koi doh leu hen. Tua hi Friday kut toh Sabbath kigong ding ahi a chu, tua hi akut masang teng le, abona plata jouse, abona electric hen lang, na plata hen lang, tissue hen lang, thil jouse abona ready made a koi ding tahi. Plata ka fit thu ho na, bol ding hilou na. Abona. No, dap lha le chu hilou. Tua aseka bui pa ho, aseka ta ne pen ta kisuto ding pa ho na. Chi pa ho, halakha problem le ta um hi. Atai mala. Chea chu, itiham khat na ipi ham tile, kut nikho an hun ding ho jong na. Alhang pa sute um jouse ipi ham tile, Eruv Tavshilin bracha pamai bol ahile an hun ding tia na. Ahun lou ding ho ipi ham tile, neo khat beh, atu jam khat ahol ding tia na. Asi mi, itiham khat na mi khat na plata pa, tua ipi Israel a cheng ho, in neo cha cha ya. Alhang pe plata pa ho, gas chunga kitung chu. Na, gas chunga kitung hi. Ahile, gas chunga kitung ahi a chu, nethei ve. Ka ta la gas na man nom chu la, nethei ve. A chu, ipi pen a masa pen a, kut lut masang le, hiche Shaon Shabbat pa ho na. Na Shaon Shabbat pa ho, ipi ham tile, abona, alhang pa an hun lou ding ho, abei abei ta nethei ve, abona ready se, na se sa koi ding ta ya na. Alhang pe a chu ipi ham tile, tua isei pau hi, abuina khat chu ipi ham tile, jan hung ha kho a kit diu hi ana. A Shaon Shabbat pa chu nethei ve. Seder, chom koi diu hen. Ken. A chu. Plata mun chom a kitung ho dinga chu pumpui abui lou hi, abona plata sesa koi tau ya, plata gas toh kitung ho dinga chu na. A chu, plata pa nadop le le la, nadop la le le la, pa chu na, asit nom lou hi, an hun ding kon teng le na, plata pa nadop la na. Aning a nakoi doh a le, aban en hun a naman a, na, hitia chu nabol thei hi. Eiho chu, Rayon pa sperm hiti ahile, abon a, kut masang teng le abon a na, radish a koi ding ta na. Plata, electric hen lang, so on so forth, plata hen lang, epithelial abon a, radish a koi ding ta hi. Lo, theng kha la kha kasei got dia pam tile chu problem dia kha neo ta, se ta chu, ajo kha le, isei thei pha le, tha pe kit lou hen. Tuisa umna hi ahile na. Alhangpi a pam tuisa dei mi um taute. So tuisa umna alhangpi a meikham inei pau alhangpi a nikhat bou dei di ho mi nanei chu. Ali nanei. Ali khat nei ahile, mi khat nei kut toh Sabbath na ni dei a dei ahile, anei ahile na, achom ta chu. Mi khat nei pam tile meikham, tuisa umna pa na. Tuisa kom, tuisa koina pa, alen lou nei, alen aneo dei taute. Asi nikhat a bou dei di ta, tua hi ni ni a, aja anum chu. Hiche dinmun a chu pam tile kut masang le, hiche tuisa um pa choi dia a um lum a na. Sabbath condition a koi ding. Kut nikho a adon chai di kon, avat ahile atui chu thom ta chu. Sabbath nikho a angaichat di het chu. Angaichat di het ahile ipi ti bol dem tile kut nikho teng le, gas a kona pam tile tuisa a um lum a na. Asat teng le chun ipi ala a le, hiche meikham sung a sunlut thei hi. Ajo khat le hiche sunlut khat a chu pam tile athi ung sa be le, ajo khat le na aduda, akhom hung kal kha le aduda, lo, ala kha chu pe, masa bu, se pam tile, khuti da na, khasa sa um poi tiva, ala kha chu phale tiva, ya chu item khat na tuisa, item khat na Sabbath na dinga tuisa hung lhom kha de, nahet masa le ahile chun, kut nikho teng le, tuisa na um a, gas a na um a na, atuisa pa sa na la a le, hiche meikham sunga chu, na sunlut thei hi na, akhana pa na bol thei hi. Tua hi, meitha ding chungchang halakha sei le hon. Kut na Pesach halakha chu avel a i sei u tai a na tua hi. Tha ba sei kit le mipi tha kit le mai kit le hon. Asa kut nikho teng le, tua en hun na di ahi teng le chun, na, nina sama kona kila le, beri chep hon, nina sama kona beri chep na, se de. Asa mei a kita kila le, tui mei pa sa na hal, tua i gas pa na, na cho cho. Asa, ama langpi a i gas khat khat hu, tua i ajek pa hu, le light to kisuto be to. Na mi eting le na, click ta na mi eting le, mei khat jao lou, achanga va thei chu, electric a kona. Ya chu, kut masang teng le ipi hei, item khat na gas ho, ipi ham tile electric to kisuto ho in, kut masang teng le ipi hei, a gas pa na, electric a kona bol doh ngai o, a kona bol doh, hei kha le balagan len ta hei ding, item khat na bol, alhama se, alhama pe chu ipi ham tile bol doh ngai, na. Ya chu bol doh ding. Ya chu a gas ni ahile achanga na. Ba de pam tile kau thei tile mei a kon mei na la tei tei ngai ding a na pam tile ajek pa bol doh ding. Asa kut nikho teng le hiche mei chu nei na la a le. To mei khat na khat na la a le mei jam khat na la na mei khat jam khat na la a. Nina sama kona mei na la a le na ti te tau te. Cha kona sen kihon a mei jang pa chu tha mit pha lou a chu mun khat na chu ma achanga na koi a achanga na thi sa ding hi. Ahile tua hi en na hun ta chu. En hun teng le hun, mei he chungchang ve leu hen. A mei pa he sang pa ho bui lou sa, he nim pa ho bui hi, balagan ne thei ve he nim pa. Iti teng le he nim pa ho phalam iti ahile, halakha Rav Yosef in halakha le akel bolna a chu, itiam khat na ne men hun pa chu na, ahung kat kha din he ta ne thei ve. Na, atui pa, a mei pa chu na koi den a hung kat kha din, na. Hichu tabang kha sas na tabang a chu, athi en pa ahung kat na lou ding a chu, ahung vam na lou ding a chu, ka vam na lou ding a chu pe, mei pa na su nim te, he thei ve. Eva stam a chu pam te he nim he sang pa phal hi lou chu. Ta, a he sang pa chu le, mei na ti be chu le kho lou hi, na force na pi be hi, su nim pa ahile, kibui langa chi chu, lekhaboh na na bol ding pa na, hiche pa ho halakha bui hi, iti ding na bol phalam iti ahile, na thil hun pa chu ahung ka vam ding, na kisa na ahile chun, na su him, na su nim thei na. Tua hi, a mei en hun min ta, a tha ding chungchang pa. Ya chu, khat khat nin, su nim pha, chu mei pa tham i dia sur hi, ya chu ipi bol le, a he nim je va, thi di dia koi va le. Pem ka da ne te, lo cha sur hi, ne te ve, tua i sei pau he nim di tia, phal i ti pau sei le, a en pa mei a ka vam kha di gin mo na na, chi ting lo chu phal i ti thu ya, chi tei lo chu tham in a ding a, bol le a le cha sur hi. Asa masa pen a phem hitai le, a mei pa tham i, direct a tham i dia sur hi, cha khat na. Ani na a, khat khat ipi bol va mi tai le, electric gas pa na, in noi a gas atung, a pem tel gas line a chi hon ipi hei, ai vai le, gas line a mi usin pem tel le, a kaftol a je um ve to, na, ipi a mei, a gas a hung na ho na, a gas pipe pem tel le, a kha na um ve to, A gas pipe. Line a en lang, ipi ham ta bakbung ana, gas bakbung ana, electric gas bakbung ana ho jong le, akha nom ve to. Achu, akhan ipi bol chi su iva le, hichi akha na chu akha na, a gas a bakbung pa he u. Chaucha lakha asul hi, chaucha na lakha asul hi. Tua isei pau ipi ham ti chu direct a mei tha phal lou na, indirect a phal hi. Hia chu amasa ipi ham ti le hi khut pisa, pisa lakha ni sei na va chu, avel a tua tha sei kit lou hen. Achu aphal ipi ham iti le lampi ni um hi. Lampi khat chu ahile, tuisa om a chunga na. Na, tuisa om a, a rayon chu ipi ham ti le, a mei tha na di lou chu, cha kha ki om di tabang na. Achu tuisa hung sat doh teng le chun, coffee om khat na lha le hung phul ha di na. Bongnoi ne chu ki om ahile, a bongnoi hung phul ha la tha. Why? A rayon chu ipi ham iti le, bongnoi kom pe na chi, ne thei ve. Achu kichim tabang chu. Ama tha na na chi kibol lou pi chu. Ta Rav Joseph in halakha phalna pe na ipi ham ti le tuisa, achunga na koi ahile na, tuisa hung phul ha di ta phalna pe pa u. Ipi a phalna pe ham iti le. Item khat na bol ahile phul, so te ve ta phul ha lou di chu. Achu mo phul ha lou. Achu ipi ham ti le, amo tha mit lou di, achu vadai a tha mit lou di, achu phalna pe chu. Ne thei ve. Achu, item khat mi khat bol ahile chun, cha kha ki om, cha ki om lang na. Achu cha, bongnoi cha ki om lang. Ahung tha kha ahile athi na, achu. Bongnoi cha ipi ham ti le, en hum na na bol pe na na kitha kha na. Hichu pattern khat hi a, a lampi ni na chu ipi ham ti le, thi khe pa isei u na. Thi khe pa. Thi khe chungchang a ipi ham ti le, hiche pa chu alhangpi a, nun het diu hi a, ahivang a chu thi khe chungchang pa hi, halakha kisei na, bolna ding ahi, halakha tua isei pa hi ipi ham ti le, bolna le kat khilai lou pi chu, le ha kel na, phalna kihol bou chu. Eiho khat le ngaidan u sei a ipi ham ti le phal ti sa ve tau chu. Halakha phalna kihol nalai. Achu thi khe a tha ding ahi teng le chun, akut masang le test patepna na bol ngai u ahi chu. Athi khe a ipi ham ti le, amei jang potdoh na tau te na, ning a ho. Kikhup hi a na, thi khe na khup dan vai le. Achu mei thi nai lou chu, chomkhat u teng le, amanu khaisan, oxygen ape chu, hui ape chu. Ama hui ape lou teng le na, amei pa thi ta ve to. Hia chu ipi he, hiche athina na phal ahina ding a hu, thi khe na khup teng le chun, mo thi nai lou le, chomkhat u teng le ol a hung thi ding, ne thei ve. Direct na khup ma thi ahile chun, direct a mei that di hiche pa chu sul di, achu ipi ham ti le hiche thi khe a, kichip theina ding a chu, akut masang le na, i gas pa, iti kichip ngai ne thei ve, iti bol ham ti pa, na kiti masat ngai hi. Ha? A formula pa, i het ngai hi. Hiche pa chu ipi ham ti le, mei tha ding chungchang a lampi ni na hi a. Ahoi pen pen chu ipi ham ti le, saon gas i koi chu hoi pen ta ne thei ve chu. Saon gas nei ho ding a pumpi a bui lou hi. Khat vei na kipa nai le, na in khua ri tai va kipa bol lou hi. Ku si le kibui bui de, mei tha ding dan, mei tha ding dan na. Saon gas bol ho ding a, abon a hoi pen ta khat vei na kipa nai le chun, ipi ham ta saon gas pa na. Mi a saon gas a kichip hi tai a, chule pumpi a bui lou, chule chu ahoi pen paka hi tai na, saon gas pa. Hichu ipi ham ti le saon chungchang hi tin, tua hi, mei tha ding chungchang hi tua hi, akut a kimanchah ding dan hung lut leu hen. Tua hi kut, tua Israel gam a cheng ho ding a ipi ham ti le. Friday ni hi kut hung hi di chu. Sabbath ni abana Sabbath hung di ta na. Achu, tua hiche sei masang chu ipi ham ti le minu ten Sabbath thamoi det chungchang ve leu hen. Sabbath thamoi Friday ni kut ni khu minu ten Sabbath thamoi det diu hi a na. Achu, Sabbath thamoi det ding ahi teng le chun, tua ni dang Sabbath thamoi det bang uva na. Nise lum masang a ipi ham ti le na, minute 18 na before sunset, chau thamoi det diu. Achu thamoi det teng u le, hiche thamoi det na pau, amei pa chu na. Mei khat nam khat na, nel le sama kona kala diu hi a, hiche pa chu tha be lou diu na. Baruch atah Hashem, להדליק נר של שבת רגיל a sei a adet diu, abana la mei pa chu mun khat a koi a chang a thisah diu na. He du khat chu chua ding a ipi ham ti le problem na lou ding a, mei khat jang asao pa man a pha chu. Ahi chu, ipi a kasei ham iti le, mei khat jang achom ma man vai le. Nel sama kona kala u na. A bracha a thi man chu chom hi le, a khut an ka kha mai ne the. Baruch atah, a bracha sei to kichan a lai chu. Ahi chu mei khat jang asao pa man a pha hi, nupta bracha sei de nupta det ngai u na. Ahi chu, mei khat jang asao pa man a pha hi. Ahi chu ragil a ipi ham ti le Sabbath thamoi pa chu Friday ni kho kut ni kho teng le ragil a det diu hi a na. Ahi chu a thamoi pa chu thamoi lou diu hiu. Eiho Israel gam a cheng ho ding a chu ahi le, Friday ni hu kut hi ding, Sabbath ni hu di ta. Kut ahi teng le chun, na, kut ni a tao ni u se bon a kimang di ta. Kut jan a pat a, Thursday ni jan a pat a, Arvit a pat a ipi, kut Amidah a kimang ding na. Ipi ham ti le, Shavuot chungchang kibel a, kut Amidah a man ding. Friday ni jingkah teng le, Shacharit teng le, kut Amidah a kimang kit. Na, Musaf a ahile, kut Amidah kimang, kut Musaf kimang kit hi. Mincha ahile, kut Amidah kimang kit hi. Asu, Mincha toh, Arvit toh, Shacharit toh, Mincha pa taona abon a kibang bang na. Musaf pa ahile chom gei a na. Abana Friday hung lhun teng le chun, Sabbath hung le ta chu. Sabbath ahi teng le, Israel a cheng ho dinga chu ipi ham, abon a ragil ta, ne thei ve. Se, tua ipi ham Sabbath ragil ta banga ipi ham tile, Kiddush song abon a Sabbath a dei ta, abon a ipi ham tile kut kimin pha talou ding na. Birkat Hamazon a ipi ham kimin pha, kut bo, Sabbath ragil hi le ta, ne thei ve. Ya, chu pa, chu pa, abei le mai sei va. Gampam a cheng ho dinga chun balagan ti hi ipi ham tile, kut toh Friday ni chu, Friday ni chu kut hi ani masa hi a, Sabbath ni khong chu ipi ham, kut ni nalai chu. Ya, sa mo dinga ipi ham tile, kut jana Kiddush abol teng, asa Sabbath teng le na kut Kiddush abol ding, Sabbath ho belap diu, ne thei ve. Aban Birkat Hamazon teng le ipi ham tile, Ya'aleh Veyavo belap nalai diu, kut Retzeh jong, Ya'aleh Veyavo. Amidah man teng le ipi ham tile, kut Amidah man nalai diu, ne thei ve. Sabbath jingkah teng le kut Amidah man nalai diu, Musaf ahile Sabbath toh kut Musaf pa man diu, na. Mincha ahi teng le ipi ham tile, kut Amidah man kit diu. Thei ve, kut Amidah man diu, Sabbath ho belap diu chu. Israel a dinga chu ahile, Friday ni bou kut taona kimang, Sabbath hung lhun ahile, Sabbath taona ragil a che le ta hi. Havdalah chungchang hi ahile, kut toh Sabbath hung kijom ahi a na. Achu, itiham khat na Sabbath pa chu ipi ham, Sabbath jou a, itiham khat na Sabbath jou a kut hung hi kha ahile na. Kut sanga Sabbath chu len jo ahi a chu, ipi ham, kut Kiddush kibol teng le Sabbath Havdalah ki, Sabbath chu kilhah doh ve toh. Ahina tua hi Sabbath pa na, ipi ham tile kut hung masa bana Sabbath ahi ta a chu ipi ham, ani a pat a len a lut ta a chu ipi ham tile Sabbath ni abon a hop tha ta hi, ya chu kut Havdalah um lou ding, Sabbath Havdalah teng le na, Sabbath, Motzei Shabbat teng le, Sabbath Havdalah na bol teng le, ragil a na bol ding hi, abon a kop tha le ta le thei ve, ragil a. Achu kut in Havdalah nei lou ding, hiche pa chu ipi ham tile, het ding. Tuhin, akut na Kiddush chungchang ve leu hen. Ipi ham tile, tua hi Kiddush hi vei li hung um ding ahi na. Achu eiho, abei lam a het thei ding, eiho, Sephardi te, abei lam a het, abei lam a sei leu hen. Sabbath ni jingkah Kiddush, jan Kiddush le Sabbath, teng le jan Kiddush le din puma na bol na. Jingkah Kiddush toh puma na bol banga chu, kut Kiddush jan teng le din puma kibol a, jingkah Kiddush toh puma kibol na thei ve. Abol dan pa ipi ham tile, tou pum din pum pa chu kibang bang na, Sabbath toh kut, jingkah ahi teng le kitou, jan ahi teng le kiding hi. Ya sa jan teng le ipi ham, Sabbath Kiddush ahile abon a het ta sei ngai talou ya, tua Kiddush, kut Kiddush pa bol leu hen. Tua kut Kiddush, ipi ham tile, Beit Knesset a che tau, Arvit ga man tau na. Hiche Arvit Amidah pa chu kut Amidah kimang ding ta ya, kut Amidah kimang, tua hi sei pau Thursday ni jan hi na. In a nung kile tau, Kiddush abol a nung kile tau hi. Insunga mi Kiddush bol ding pa ipi ham tile, mipi hop ding a na Kiddush bol ding hi. Eiho i sei hi khat ipi ham tile, minu te hon, kut thangmei adet teng ule na, Shechienu thangvah na sei lou diu, thangmei na, le hali, Ner Shel Yom Tov bou sei diu na, Shechienu vang sei lou diu, kut na Shechienu thangvah na kisei pa hon, mi jouse a kihop doh ding a. Ya chu tua ipi ham tile, in a hung kile tau, mipa in tua mipi hop na Kiddush bol ding ta na. Kiddush teng le, bracha thum tah kisei ding a, Borei Pri Hagefen, Mekadesh Israel Vehazimanim, abana Shechianu na. Ya chu Kiddush bol pa in ipi ham, mi jouse hop tha ding a ipi ham tile kavanah pe ngai hi. Ya chu, amipi ngai hon nung, Kiddush bol pa kona na kihuh doh diu na. Ya chu bracha thum tah sei ding hi, Shevorei Manna Lechaim, Borei Pri Hagefen, abana Mekadesh Israel Vehazimanim, abana ahile Shechianu asei ding, athei tui adon a, abana ahile Lechem Hamotzi achu diu, Birkat Hamazon teng le chun, Ya'aleh Veyavo abelap diu. Hichan chu ipi ham tile neokhat Kiddush a kimanchah na ya tua hi, Tikkun Leil Shavuot pa na, tua hi jan kha a khovah chungchang pa sei leu hen. Tua jan, ha? Lo, Thursday ni ja la, Thursday ni lha, eiho sim dan Thursday ni lha le, Kiddush na bol, en ni ta. Jan ha khovah du nei chu. Ya chu, en ha ne, jan nei mu ta mai thei na. Ya sa masa pen a Tikkun Leil Shavuot pa ve leu hen. Ya chu, ipi jeh a Tikkun Leil Shavuot kibol ham iti ahile, Midrash a na seina a chun na, ipu pau te ho. Tua hi, sena, Egypt a pat a hung potdoh uva chu Torah kisan ding a Pathen in ahin potdoh u chu na. Ya chu, ani, Egypt a pat a hung potdoh uva, ani 50 nikho a chu Pathen in ipi ham, Moshe Rabbeinu ana houpi na chu, hilai mun a hin akihoupi na, hilai mun a hi, no, Amisim te kakihoupi ta Torah kapeh le ti chu. Anga nga uva ahile ipi ham, jan khovah a kinga u chu na, tujan, ten chu tuni Shavuot ni jan hita, anga uva ahile jingkah te Torah, anga nga uva ahile jingkah a pat a anei mu ro u ta. Achu Pathen in ipi ham, van hung aginsah na athodoh ngai chu. Hiche abol khel pau, si phatna ding a chu ipi ham tile eihon, jan kha khovah a Torah kijil, ne thei ve. Drasha pina uva chu, Pathen in ipi tah chu abol na ding. Ta chu, iga gisah mai le chun, Amisim te, Eiho khang hi loupi chu ana, ta chu khang, ipi ham tile khang san dan dan chu ipi ham tile, themgao te khang tabang a, level, amaho khang dia, lhagao level asang ding um talou chu. Hiche te chu ana imu diu na, Torah kipe ding hi, ana imu kha diu na, Pathen be khavana bol ahi ti chu ana thei uve. Hijeh chun ipi hil got ham iti ahile chun, Torah kiti ipi ham tile, asa nau hilou, hakhana a kingam ahi ti pa hil got ahi bou ti na. Thil khat, message khat ahil nom ahi bou ti. Be kisu ipi ham tile tulai chondan minhang ipi ahi, le Shabbat ni yot, ni kho teng le, Am Israel te chondan minhang a, Shabbat ni jan teng le, tu hung lhung Thursday ni jan le, jan hahkhovah a keiya, Torah kisim. Kasei chu hahkhovah a keiya Torah kisim. Hahkhovah a Torah sim lou ahile chu chu hilou, pi chu chu jen eimu jo phau ne thei uve. Tua isei chu, han kho jan hahkhovah a kei ding, Torah sim ding. Tikkun le Shabbat kiti. Iti tile tikkun ham iti ahile, Torah nasim khovah a teng le tikkun hi. Torah nasim khovah lou dia, man thei lou a thu nasei a nakihoulim ding ahile chun, acha masapen a ipi ham tile, bol teitei ngai lou a chu, nakimuna pha jo ne thei uve, nakimuna ahile, natahai um ding na, jingkah teng le ipi ham tile, matah a kithou a kikhomna nadal le na, thanei ta taona naman thei ding ahi. Hahkhovah a kei ding, Torah sim lou, kihoulim khovah a kei ding ahi, abana ahile, tasa mitzvah um khe talou, mitzvah a suhbulhit lou, mitzvah hilou mai thei ne thei uve. Man thei lou thu sei a hahkhovah a kei ta, jingkah hung lhun phat na ipi ham tile, taona man phat na ipi ham lulhut ta, Kriyat Shema sei talou, Amidah mang talou. Tikkun hilou a, ipi ham tile, chea dinga chu tikkun bol ngai u ta sa. Nade, tikkun le Shabbat hilou a, athil bol khel a chu tikkun le bol ngai potdoh ahi. Achu ipi ham tile, ta chu, ibol a ahile tahtah na, ta chu, thil khat ibol a tahtah bol ngai. Ta chu, naga bol ta ahile, naga chu, mikal adin a la kha khovah hilou chu. Na, amasapen a khovah hilou het ngai. Adeh sa numei ho ipi ham tile, tukum di, numei te ache da pha hi na, numei ho dinga ipi ham tile, ngai lou hi. Ta khovah, angpe a kisei le pasal ho ding kiti. Tua chondan pa pasal ho bou hi ana, numei ho, ai thei chan a che da pha hi, ai chu, jing kho teng le Friday ni kho kut, Shabbat a neh le chah kigin kit ngai ding na. Ajipa hahkhovah a kei, ajinu hahkhovah a kei, Shabbat a da, ineh le chah iti kun a kei, na khana kun, iti kun a, abol ding na. Ajipa beh ache ta jongle, ajinu chu ache doh apha na. Insunga ipi ham tile numei te ache da pha hi, Shabbat na ipi ham tile, hakhana pa kut ni kho teng le chun, ahilou, aji te hung kile teng le na, in ho du da, hichea dinga chu akisah boi pa chu mitzvah ajo hi. Achu pasal khat chun ipi ham tile, nache da ahile, nache lou hita. Nache ta ahile chun, ta ikil nau chu na, nache ta ahile, tikkun le Shabbat na ipi ham tile, shiur Torah um kei poi. Tikkun pa na, a mitzvah bol nache le chun, hethei uve. Achu ithem khat na nache ta ahile chun, chu bol in e ti pa chu kihil lou na. Achu gache ding, abana ahile man thei lou thu sei ding, ahi, lashon hara kisei kit, oi va voi na te mi sei sei ding na, van le lei ipi ham tile du da. Achu na imut jo mitzvah tabou chu hethei uve chu chu. Achu ipi ham tile, achu nache ahile chun, na bol tahtah ding. Hiche pa chu na bol tahtah ngap lou hi a, nache a nangma nakhet hi, kache a, man thei lou thu kasei ding ti nakhet na, lashon hara chas v'shalom sei hi. Ikhet ahile chun, kimut jo mitzvah ba chu. Achu halakha khovah hilou hi. Achu khovah hilou khat gabol a chonset tamtah. Tua isei pau chu, jingkah teng le, Amidah a kikhom thei kit lou ding nalai na, Kriyat Shema sei thei kit lou, lulhu kit ding nalai le chun, Torah sim pet na, ya, imu pang del ta hethei uve. Achu, alona khat cham lou, mitzvah chu abon a chan tina chu. Jan a bol lou, jingkah a bol lou, hethei uve. Achu, ithem khat na ibol ahile bol tahtah ding, ithem khat na ibol thei lou ding ahile chun, kihet ahile, ima tahsa kihet ahile chun, kisol lou ahile jingkah matah ipi ham tile kithoa na, halakha dungjuiya chun kikhop ding, Kriyat Shema sei ding, Amidah hoi ding aman ding ti pa chu abol ahile, ama dinga tong jo hi, hethei uve. Achu, ima cheshbon ipi ham tile hoiche tong jo abat ngai. Hiti kha chu ipi ham tile, hiche ni jan a ipi ham tile nikho, alhangpi Zohar HaKadosh nikho jan len hi na, te ipi ham tile, alen hi. Zohar HaKadosh in ipi sei em iti ahile, hiche nikho teng le ho chu, hiche nikho teng le chun ipi sei em ti Zohar HaKadosh in koi le, hiche nikho a, Torah jil khovah kei a na, a Torah jilna kona kipah, ipi kipah. Kha Torah jil a iva hahsa teng ve to. Iva Torah jil a kipah ahile chun, Pathen in hiche ni jan a ipi ham tile Torah jil khovah a kipah pi ho chu, bracha ipi ham tile, Hashem in bracha 70 a vang bol e tina. Mala len tah hi. Hichu Ari HaKadosh te ipi ham tile, Rabbi Yosef Karo na, Ari HaKadosh to Tzfat na ipi ham tile, Maran Shulchan Aruch um mo kha lai tah chu, Shabbat le Shabbat ni jan a chu ipi ham tile, akam a kona na. So, Ari a tua Maran Shulchan Aruch akam a kona Pathen Shekhinah ahung ham e ti chu. Akam hi ta ka dan, ahivang Pathen hung ham. Na, achu mi loupi ho, na Ashreichem mi hampha nahi ve ta na, akam a kona hung kisei hi. Hiche ni jan a, achu stam hilou na, nikho len hi na, tikkun len tah abol hi. Achu, ipi lou asei le ipi ham tile, Rosh Hashanah mi khat chungchang thutan a, Tishrei lha le um chule na, Rosh Hashanah kho tile na. Chima banga chu ipi ham tile, tua Torah a Rosh Hashanah thutan na chungchang hi, Shavuot ahi ti. Achu ipi sei em tile, Baalei Musar ho in. Mihem chungchang thutanna dinga ipi ham, Elul lha pat a kipat na chu na. Elul lha pat a, Elul lha pat a, Tishrei ni 30 chu. Ajing nikho chu ipi ham, Rosh Hashanah chu. Hia chu, Rosh Hashanah thutan, mihem chungchang thutanna dinga hakhana pa chu ni 30 hi. Ahile, Torah thutanna dinga chu ni ijat ham, 49 days chu, hapta 7. Hia chu, na, mihem chungchang thutanna sanga hakhana pa len jo e ti chu. Hia te ta chu raya na. Hia chu Shavuot nikho chu ipi ham iti ahile, hia chu stam nikho hilou na. Anikho loupi. Tua eiho sei pau chu ipi ham ti mi khat ei ding banga man thei lou dia le chu na. Tua chu ipi ham ti le bol teitei lou khat aga bol a, chonset tamtah palkeh sa iti u hi na. Ahivang nikho vang chu mala nikho lentah hi, mi khat in ipi ham ti le, Torah ipi ham ti le, chunga na mi khat in Torah. Tua chu Matan Torah, masang lai ipu ipa ten Sinai ma Torah kisan kichai lou chu. Akum seh le, abana le khat seh na. Hiche ipi ham ti le Torah kisanna mei vahna pa chu akum seh a, avah pa ti le na hung um kit, hung um kit hi. Hia chu Shavuot ni jan ti le chu mi khat Torah kisa, athah beh a kisan kit hi na, thahatna mi ape hi. Hia chu nikho lentah hi, nidang toh kiti thei lou hi. Hia chu eithei chan a ibol ta ahile chun, aphat pa le ni chelna pan lah got ding tina hi. Khat khat in hia chu ipi bol kit ham ti le chondan a, Leng David thi nikho hia chu, tua Tehillim na, veini sim khu a, veini bu som ve tau. Hia chu veini bu som vang chu kol a kabol ve ta, abu som thei le ve khat vei beh na, abu som vang le thil pha hi na. Khat Tehillim bu som ve tau. Hia chu mi khat abol thei ahile chun, Ashrei V'ashrei Chelko, mi hampha tah ahi ding na. Ti Leng David ipi ham ti le, Tehillim jih pa Leng David ani, athi nikho Shavuot na athi a, hia chu, Tehillim khat khat in bu som ji u. Tua hi Tikkun Leil Shavuot hung lut leu hen. Tua hi Tikkun hung kibol ding ta hi. Hetdoh khat chu ipi ham ti Tikkun hung ting le, tua chu Tikkun hung, Machzorim ve toh na. Chu na kilah le ipi ham mun khat na na tou a na. Na sim sim thei chu ne thei ve. Tua chu, khovah a kipeh ham khat Tikkun na bol ding tina hi ne thei ve. Olo la na sim, olo la. Na sim chai ang le hoi. Na sim chai lou ang le kho lou ne thei ve. A rayon chu ipi ham ti le, khovah a kia Torah jil ding pa chu na. Hiche pa chu poimo hi. Hia chu chuti le chu ipi ham ti le, mi kimu soh ding hia chu cafe ho, cha ho, min an don um ding na. Hiche halakha chungchang a ipi ham iti ahile, itiham khat na beit knesset na mi khat in ipi ham ti le, te khat na, hiche Leil Shavuot halakha le, hoilai le, mi fa la na tong ho tau te. Tua lai, tua kol la um kati ta na, bracha kasei ta tua sheakol. Sheakol kasei ahile, halakha dungjuiya chu sheakol kasei ahile. Pamlang ka potdoh lou ahile chun na. Chulai ka um lai sea chu, nilhum kei jong le, avela sheakol kasei talou chu. A bracha ahop tai, ne thei ve. Cha ho, adu dan a. Hia chu, hiche ahop ding ta, hia chu ipi ham iti ahile halakha a, bracha sheakol isei masat pen a hu, tu jan a ipi ham ti le ahilou le. Chulai ka um, nilhum kei a ka um ding ahile, tua sheakol kasei pa hi, nilhum kei a ka um le ka hop tha le ta, ta kavana pi a na, sheakol sei ding ham. Ahilou ahile, hiche ipi ham beit knesset na i tou le, Leil Shavuot pa, Tikkun Leil Shavuot na i au ahile chun, hiche ni jan a khovah a kia na, Torah, ipi ham ti le Torah sim khovah a kia, bracha sheakol hop na, kasei le ta, kavana na pi ahile chun, cha ve ve an dop. Tikkun na sim hi cha an dop u. An dop kit, an dop kit u. Ipi khat ve na sei pa sa pon hop tha hi. Ela im ken, nang pamlang na ga potdoh ahile vang chu na. Hepsak ta na kile tung le chun, bracha pa na tha sei kit ngai ta. Che vang chu het ngai na. Che pa chu ne hoi klalim hi a. Isei hi um diu o. Avat khat um hi, kila, avat khat kasei kha um le, ken. Ken, jingkah teng le. Hoilai le, ipi ham ti le tua i, neh le chah, tua i, bracha isei lou a, ta chu ti ka don ta chu na, bracha sei lou a ka nopsah le ka lah da asur chu. Chema banga ipi ham iti ahile, Torah jong ipi, a bracha sei lou a jil da asur chu. Hia chu, jingkah shacharit teng le, alot shachar teng le, birchat shachar a hu, birchat Torah kisei ve to. Asher bachar banu mikol ha'am ve'natan, baruch atah asher natan haTorah, bracha isei u chu. Hiche bracha isei pa hu, Torah jilna dinga bracha hi chu. Hichu sei lou ahile, Torah jil da asur chu. Tekah na jingkah ka tho lou ta na, birchat Torah kasei lou, ne thei ve. Achu, Ahavat Olam kasei lou ta, Kiryat Shema kasei lou ta na, Kiryat Shema Ahavat Olam ahop doh thei diuva, hiche pa chom koi doh le, kasei lou ta. Nilhum kei a ipi ham ti le, example khat sei ding a chu, jingkah birchat shachar a, birchat Torah kasei lou hi, kikhop, kikhop lou. Ahi, nilhum kei a Torah kajil, wai, kei chu style gen na, Gemara kajil u, ka Torah jil u chu abon a asur hi. Bracha sei lou a Torah kajil asur hi. Achu jingkah a ipi ham ti le birchat shachar a, birchat Torah isei pa hun, guarantee nei chu. Nilhum kei le, jan khovah kei a na guarantee nei chu. Ahivang hiche guarantee pa hu, eimu lou ho a ding chu. Eimu ho a ding hilou, eimu ho a ding hilou. Hia chu ipi ham ti le, Leil Shavuot nikho teng le chun, kimu lou ding ahitai hia chu. Ipi ham ti le, Thursday nikho a, Thursday jingkah a, birchat Torah na sei pa hun, Friday ni, Thursday ni jingkah a na, Birchat Torah na sei pa hun, Friday ni jingkah chan a hope chu. Friday jingkah Birchat Torah na sei masang a hope chu. Na, sia su ipi ham tile mi khat in, ipi, Tikkun Leil Shavuot na sei ta, Torah na jil kho ba ta. Asu nikho chu ipi ham te hoi, Alot Hashachar a kipan chu. Na jingkah hi na, Alot Hashachar a kipan hi, tulai Alot Hashachar chu pung 4 minute a kati ta, pung 4 minute 8 ha, news a ka jih ni ha. Nia chu, ha? Tu chu news a. Ahi, tu chu news a chu jao lou na. Achu 4:08 la khe lou na. Beseder, chipa chu pam tel Alot Hashachar mi use, a chenna ma chenna mun a kivat diu ya. Jingkah vat nai le, 4:08 an pha ta. An pha ai le, tu chan a Torah jil pa chu, jan hi a jingkah Birchat Torah sei pa chu, a hope tha chu. Achu 4:08 hung pe lai le chu ni pe, nikho tha ipi ham jingkah hung lut ta chu. Achu Torah jil be na dinga chu ipi ham tile, Birchat Hashachar a tha sei kit hi. Achu, khovah kia ha hoi ni pi bol re mi te jingkah lhun ting le. Nidang khut a sil to, khut a kisil du, bracha vang sei lou du na. Jun le a tha vai le chun, Asher Yatzar sei va, Elokai Neshama banei cha a gol ha va le, Birchat Torah sei du ne thei ve. Hiche pa chu pem te het ngai hi. Ai la mi khat a nei mut kha ai le chun, ei mu ting le, Shulchan a nei kijom do do lai le chun na, tua table ho a nei mut ai le chun, ei mu ta ta kisim lou hi, tua ei se, ei mut i te le lup na na, ai vai le pem te mi khat i pem khat a kipha kijam na. A kijam ai le chu, chu pem te le chu, tua chu, Sina keva kiti ta ya chu, tua chu pe ang tho lo ting le chun, pem te le jingkah ting le na, khut pan ni ti lai dem pa chu, ani ti lai dem pa sei ngai ta. Ni mu lou hi. Ya chu, i Rav Yosef du se na se pem te le, Sina la lai hi. Ya chu, Birchat Torah tha sei kit ngai lou na. A ban le jingkah tho lo, jingkah ting le, khut a sil ting le chun, ani ti lai bracha, ani ti lai dem bracha pa chu sei lou di. Ei mu ho bou na, lup na na, hoi da kijam ho bou, chu chu ni pe jingkah ting le na, ani ti lai dem bracha pa sei di hiu. Ya chu pem te le tua le, Shavuot pa chu pem te jan khovah kia da to nei lou di ya na. Ya chu i, a bei lam ai pem te le tua news a Shavuot na ka jih ta ya, Shavuot kut ting le pem te le chalav ne di mi, tua chon dan mi na chalav kine ya na. Ya chu ipi ti bol a pha mi ta i le, nong kile ta, Beit Knesset a pa nong kile ta hi, na a khovah kei na, i na lhun ting le i pe, Kiddush bol ni lang na, Kiddush bol ding, as Kiddush as a bori pre Gefen bol kisei ya na, Gefen kisei ya, ya in na bro, kisei ya, a ban ting le chu uga ham kipoi na, tua chu chalav a kisim uga ham khat ko ya na, bori pre Gefen bracha sei ya, uga chu mezonot sei ya, kazait ham khat ni a na, chu te men selo sei ya le, a chu uga, bong noi ne de mitzvah kisubulit ta na, ta te chon da na, chu te nei mu na, nong tho lo ting le chu ni pe, Seuda bol na bol le ta hi, na. I. Ken. Sa da item khan ai pam te le, i het lou um kha i le na, i sei um kha um ki kile mai kit leu han na. I, ala pa sa pam te la phat jong sau ta la kha tam ta i sei ya. Shavuot chungchang drasha pa ni hoi sei lam te phat um te lou ya, ipi pi le, tua i sei pa kha la kha chu ban ei chai tem kha na na. I sei hi hum kha i le class teng le ban ei cha na, kile mai kit leu han. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.